Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kita baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallima Adam 'allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin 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 ya rabbal alamin. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, insyaallah. Ya, pada malam ini kita teruskan lagi membaca Sunan Nasa'i. Sunan Nasa'i. Ya, sunnah itu sunnah-sunnah ya, atau hadis-hadis Nabi SAW yang dihimpunkan seorang alim besar daripada negeri Nasa. Nasa itu satu negeri. Nama yang betul Abu Abdullah ya. Ya, Al-Hafiz Abu Abdurrahman Ahmad bin Shu'aib bin Ali bin Sinan bin Dinar Al-Khurasani An-Nasa'i. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ini nama Imam Nasa'i. Ya. Kalau ditanya orang siapa nama Imam Nasa'i, Ahmad bin Shu'aib. Ahmad bin Shu'aib bin Ali bin Sinan bin Dinar Al-Khurasani, kawasan Khurasani, ya, negeri Nasa. Nasa, satu negeri. Barakallahu fikum ya. Ya, Sunan Nasa'i. Kitab kita ini kitab yang besar sebenarnya. Salah satu daripada kutubus sittah, kitab yang 6 yang disebut namanya Ummahatul Kutubil Hadis, ibu atau induk segala kitab hadis. Kitab hadis sangat banyak. Ulama-ulama pilih daripadanya 6 kitab kutubus sittah dan mereka kata Ummahatul Kutubil Hadis, ibu atau induk segala kitab hadis. Kitab yang 6 itu ialah Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Kitab kita ini yang kelima. Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Nasa'i yang kelima. Barakallahu fikum. Kalau kamu dengar itu hadis riwayat Nasa'i, inilah kitabnya. Seolah-olah dia kata
Ya, hadis yang saya baca itu untuk pengetahuan kamu dikeluarkan oleh Imam Nasa'i. Kalau kamu mau tengok bagaimana dikatakan tentang hadis ini, ya kamu senang, kamu tengoklah ya Nasa'i. Hadis yang diriwayatkan Imam Nasa'i rahmatullahi taala alaih. Tuan-tuan puan sekalian, ya, untuk makluman kita, ya Bukhari Muslim semuanya hadis yang sahih. Adapun Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah yang empat lagi ini masuk daripadanya Sunan Nasa'i, ada yang sahih dan ada yang dhaif. Ada yang sahih dan ada yang dhaif. Ya, seorang alim dia pisahkan sahih Sunan Nasa'i dan dhaif Sunan Nasa'i. Supaya senang kita, masya-Allah. Tuan-tuan, pas sekalian, saudara-saudara kita di Indonesia, ya mereka terjemahkan tapi yang sahih saja. Ya, jadi siapa yang ada kitabnya Sahih Sunan Nasa'i, terjemahan Rumi. Sahih Sunan Nasa'i, juzuk yang pertama. Juzuk yang pertama. Ya, muka surat 532. 532 betul ya, 532. Ya. Ya, posisi kedua tangan ketika duduk tasyahud. Apabila kita duduk tasyahud, ya, di tangan kita letakkan di mana? Ada semua dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, tuan-tuan sekalian, saya ada bawa satu kitab, ya, seorang alim besar, dia syarahkan Sunan Nasa'i, dia bagi nama Zakhiratul Uqba fi Syarhil Mujtaba. Ya, syarah Sunan Nasa'i Al-Musamma yang dibagi nama Zakhiratul Uqba fi Syarhil Mujtaba. Ya, ia dihimpunkan seorang alim besar, Al-Jami' Al-Jami'ihi Al-Faqir, ya, ila maulahu Al-Ghani ila maula Al-Ghaniyil Qadir, Syekh Muhammad bin Syekh Al-Alamah Ali bin Adam bin Musa Al-Ethiopi, orang Ethiopia, Ethiopia, orang Habasyah. Masya Allah, orang alim besar ini, ulama mutaakhirin. Dia syarahkan Sunan Nasa'i, dia bagi nama Zakhiratul Uqba fi Syarhil Mujtaba. Ya, tuan-tuan puan sekalian, Al-Juz'ur Rabi' Ashar, juzuk yang ke-14. Kita baru juzuk 1. Dia suruh juzuk yang ke-14, muka surat ya 79. Tis'atin wa sab'in. Untuk rujukan saja. Babu maudi'il yadaini indal julusi tasyahhudil awal. Bab di mana diletakkan dua tangan itu ketika duduk tasyahud awal. Barakallahu fikum. Itu tajuknya. Tuan-tuan pas kali kita baca lagi kitab Shalah. Ya, Nabi SAW bersabda, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Sembahyanglah kamu sebagaimana kamu tengok aku sembahyang. Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok aku salat. Ya, kita semua tidak pernah tengok Nabi salat. Saya dan tuan-tuan tak pernah kita tengok Nabi SAW salat. Kenapa? Karena kita datang mutaakhir. Nabi SAW sudah wafat, tapi boleh. Seolah-olah kita melihat Nabi SAW salat. Dari mana? Daripada hadis-hadis Rasulullah SAW. Baca hadis Nabi SAW, kamu akan dapat lihat bagaimana cara solat Nabi SAW. Ini yang kita baca. Barakallahu fikum. Dan sepatutnya kita solat ialah ikut solat Nabi SAW. Tak payah kau tambah. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Ya sallu kama ra'aitumuni usalli. Sembahyanglah kamu sebagaimana kamu tengok aku salat, sabda Nabi SAW. Tuan-tuan sekalian, mari kita dengarkan hadis Nabi SAW dan kita sampaikan. Nabi SAW bersabda, "Nadrallahu ra'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha." Allah bagi nur itu kepada orang yang mau mendengar sabda-sabdaku, dia jaga, dia pelihara dan dia sampaikan sebagaimana yang dia dengar. Barakallahu fikum. Baik, tuan-tuan puan sekalian, ya. Kita baca hadisnya masih lagi tentang apa? Salat. Salat, tuan-tuan puan sekalian, kita dah lalu, ya. Barakallahu fikum. Ya, salat ini yang mula-mula dihisab nanti kita di padang mahsyar. Awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yaumal qiyamah anis salat. Yang mula-mula kita dihisab nanti di padang mahsyar ialah daripada salat. Kalau salat itu lepas, insya-Allah untunglah dia, berjayalah dia. Beruntunglah dia. Tapi kalau solat tidak lepas, Allah, merugilah dia. Ya, menyesallah dia, tuan-tuan puan sekalian. Kalau solat lepas, yang lain-lain tidak ada harapan.
Tapi kalau solat tidak lepas, jangan haraplah yang lain-lain lepas. Sebab itu kita jaga solat. Dan dia ada rukun yang keberapa? Rukun yang kedua daripada rukun Islam. Yang pertama, ya 2 kalimah syahadah. Yang keduanya solat. Yang ketiganya puasa. Yang keempat zakat. Yang kelima mengerjakan haji bagi orang yang sanggup. Barakallahu fikum. Ya. Jangan ditinggalkan solat ini dan hati-hati. Ya, barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Baik, tuan-tuan puan sekalian, kita masih lagi cerita tentang solat. Rukuk, sujud kita dah lalu. Ya, kita sembahyang yang wajib 5 kali sehari semalam. Ya, tuan-tuan puan sekalian, mulai daripada zuhur. Zuhur berapa rakaat? 4. Asar 4. Maghrib 3. Aisyah 4. Subuh 2. Semua berapa? 17. Jangan lupa tu 17. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Ya. Ya, 17. Itu rukuknya. Tapi sujudnya setiap satu rakaat 2 kali sujud. Ya, tengok sujud yang pertama duduk antara 2 sujud dan sujud yang kedua. Sujud yang kedua. Tuan-tuan puan sekalian, kalau begitu dalam setiap ya, satu hari satu malam kita akan sujud 17 kali 2 berapa? 34 kali sujud. Masya Allah. Ini menunjukkan bahawa sebenarnya sujud lebih mulia daripada rukuk. Karena rukuk itu setengah. Tapi apabila sujud, Masya Allah. Ya, dan kita tidak boleh sujud melainkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang paling hampir seorang hamba dengan Tuhan bila waktu sujud. Kamu banyakkan padanya doa. Dan yang paling hampir Tuhan dengan kita sepertiga malam yang akhir. Alangkah eloknya kalau sekurang-kurangnya 2 rakaat. Sepertiga malam yang akhir dekat-dekat subuh itu kita sembahyang 2 rakaat. Dan kita berdoa. Kita lambatkan sujudnya. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, kita hampir dengan Tuhan dan Tuhan hampir dengan kita. Wa qamina ayyustajaba lakum, dan sangat diharapkan dimustajabkan oleh Allah bagi kamu. Malahan dia ada tawaran. Sepertiga malam Tuhan berfirman, siapa yang mau meminta supaya aku bagi? Siapa yang mau berdoa supaya aku makbulkan, dan siapa yang mau istighfar supaya aku ampunkan. Firman Allah Subhanahu wa taala. Ada satu orang alim katanya, kalau kita pergi solat, muazzin Bilal yang panggil kita, hayya 'alas salat, marilah solat, hayya 'alal falah, marilah kepada keberjayaan. Tapi sepertiga malam yang akhir Allah sendiri yang menawarkan. Siapa yang mau meminta supaya aku bagi? Siapa yang mau berdoa supaya aku makbulkan? Dan siapa yang mau istighfar supaya aku ampunkan? Allah. Tuan-tuan puan sekali, Allah bagi hidayah taufik kepada kita untuk mengamalkannya. Barakallahu fikum. Baik tuan-tuan sekalian, ya. Kalau kita baca hadis-hadis Nabi ini, terutama solat, seolah-olah kita belajar langsung daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini kelebihan orang yang baca hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik, kita dengarkan. Posisi atau tempat kedua tangan ketika duduk tasyahud awal. Tasyahud ada 2. Tasyahud awal, tasyahud akhir. Barakallahu fikum. Ya. An Wa'il bin Hujurin radhiyallahu anhu qala ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fara'aituhu yarfa'u yadayhi idza ftataha as-salat hatta yuhadiya mankibaihi ya, wa idza arada ay yarka'a wa idza jalasa fi rak'ataini ya, adja'al yusra wa nasaba al-yumna wa wada'a yadahu al-yumna ala fakhidhil yumna wa nasaba usba'ahu lid-du'a ya, wa wada'a yadahu al-yusra ala fakhidhil yusra qala summa ataituhum min qabilin fara'aituhum yarfa'una aydiyahum fil baranis. Baik. Dari Wa'il ibn Hujurin, kita baca saja dulu apa yang dia terjemahkan, kemudian kita tengok balik. Barakallahu fikum ya. Kita baca terjemahannya ya, kemudian kita tengok ya dalam syarahnya, kita terjemahkan dengan apa namanya ya, cara kita pula supaya kita faham, karena terkadang bahasa tidak sama. Dari Wa'il ibn Hujurin, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, ia berkata, aku datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dia melihat beliau mengangkat kedua tangan sejajar
ya dengan kedua bahunya. Nabi SAW, dia tengok Nabi solat ini. Tuan-tuan puan sekalian, dia angkat tangannya untuk takbiratul ihram. Sejajar dengan dua bahu. Satu riwayat, tidak ada baca, sehingga dengan apa? Kuping telinga. Terserah kepada kamu. Ada dua cara. Kalau seorang itu sembahyang dekat dekat telinganya, takbir itu takbiratul ihram, alhamdulillah. Kalau dengan bahu, iya. Tuan-tuan, itu ada dua-dua datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata, ya, Wa'il bin Hujur radhiyallahu anhu, aku datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan melihat beliau mengangkat kedua tangannya hendak sembahyang ini sejajar dengan kedua bahunya. Dan dia bertakbir Allahu Akbar. Bila dia memulai solat, itu sebenarnya macam apa? Takbiratul ihram. Takbir yang mengharamkan, menegakkan daripada membuat segala yang membatalkan salat. Ya, sama dengan orang mengerjakan haji, ya, dia katakan niat ihram. Kalau sudah berniat, pantang larang jangan buat lagi. Ini pun begitu juga. Kalau kamu sudah takbiratul ihram, jangan bercakap-cakap lagi. Jangan bergerak-gerak lagi yang boleh membatalkan. Tuan-tuan puas sekalian, ya, jangan lagi buang angin ke, contohnya, ya, semua yang membatalkan solat jangan buat lagi. Barakallah, takbiratul ihram. Sampai bila? Sampai salam. Sebab itu, ya, ta'rif, definisi daripada solat, ya, aqwalun wa af'alun, perkataan dan perbuatan, muftatahatum bit takbiri, dimulakan dengan takbir, wa muhtatamatun bit taslimi, dan diakhiri dengan salam. Allahu Akbar. Yang ujungnya nanti, Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Selesailah dia. Mula takbir dan diakhiri dengan salam. Ada perkataan dan ada perbuatan. Barakallah, perkataan masuk daripada takbiratul ihram, masuk daripadanya baca Fatihah, dan ya, ada padanya perbuatan yaitu sujud, rukuk dan yang lain-lain. Mula takbiratul ihram, diakhiri dengan salam. Nah, dia kata, ya, aku datang kepada Rasulullah SAW dan melihat beliau mengangkat kedua tangannya sejajar dengan kedua bahunya bila memulai solat, ketika hendak rukuk. Nah, itu pula, dan saat duduk pada waktu rakaat, ya, beliau SAW juga mengangkat kedua tangannya sambil berbaca takbir. Ya, beliau pula menduduki kaki kiri dan menegakkan kaki kanan. Ini duduk antara dua sujud. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ia meletakkan tangan kanan di atas paha kanan. Barakallahu fikum. Kemudian menegakkan jari untuk berdoa. Ya, mengisyarat itu tuan-tuan sekalian. Ya, diangkatkan jari telunjuknya dan meletakkan tangan kiri di atas paha kiri. Ya, beliau berkata, kemudian aku datang kepada mereka, ya, pada mereka itu tahun yang akan datang itu, dan melihat mereka mengangkat kedua tangan di burnus. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ada satu pakaian yang menutupkan kepala itu. Kita ulang balik, kita tengok dalam syarahnya. Wabisanadil muttasil ila Imam Nasa'i rahmatullahi ta'ala alaihi. Ya, karena Imam Nasa'i tidak pernah berjumpa dengan siapa? Sahabat yang bernama Wa'il ibn Hujurin. Wabisanadil muttasil ila Imam Nasa'i rahmatullahi ta'ala alaihi qala akhbarana Muhammad ibn Abdullah ibn Yazid al-Makburi, ya, al-Mukri. Qala haddatsana Sufyan qala haddatsana Asim ibn Kulaybin an abihi an Wa'il ibn Hujurin radhiyallahu anhu. Tuan-tuan sekalian, ada 5 orang sanadnya, semuanya cukup syarat, maka hadis ini adalah hadis yang sahih. Barakallahu fikum. Ya. Dia kata, aku mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku pernah mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, tuan-tuan pas sekali dia datang sembahyang, dia tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam sembahyang. Ya.
Aku tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku tengok dia mengangkatkan dua tangannya ketika dia memulai salat, ya, takbiratul ihram. Sehingga dia menyambi apa? Dia sama dengan dua bahunya. Allahu akbar, dua bahu. Ya. Walau bagaimanapun riwayat yang lain dengan apa? Dengan telinga. Barakallah, dua-duanya boleh diamalkan itu. Ya. Wa iza arada ayyarka, apabila dia berkehendak untuk rukuk, ya, dia angkat tangan juga dan bertakbir. Allahu akbar. Ya, kemudian wa iza jalasa fi rak'ataini, ya, apabila dia duduk, cerita duduk ini, duduk antara dua sujud, ya. Aj'al yusra, dia baringkan yang kiri, kaki yang kiri, dan dia berdirikan yang kanan. Ya. Siapa yang boleh? Mana hamba Allah tu ya, barakallahu fiik. Kita buatkanlah, boleh pusingkan sikit kita punya tu, boleh. Ya, atau bagaimana? Ya, ya, boleh. Barakallahu fiik. Katanya, ya, baringkan kaki yang sebelah kiri supaya kita duduk. Oh, barakallahu fiik. Jazakumullah khairan. Ya, Tuan Imam kita jadi apa ni? Boleh? Kita duduk. Wang duduk saja. Waktu duduk saja tunjukkan. Kita baringkan ya yang kaki sebelah apa? Sebelah kiri. Sebelah kiri dan sebelah sana kan? Baringkan sebelah kiri dan sebelah kanan kita berdirikan. Boleh? Boleh dari sana. Boleh nampak kan? Sebelah kiri dia baringkan dan dia duduk di situ. Ittaja'a al-yusra. Ya, dia baringkan kaki yang kiri dan dia berdirikan kaki yang kanan. Kemudian diletakkan tangan kanan atas bahu sebelah kanan. Tangan kanan atas bahu sebelah kanan. Betul kan? Ya, kemudian kemudian dia berdirikan apa namanya? Jari telunjuknya untuk mengisyarat. Tengok. Okey. Asyhadu an la ilaha illallah. Okey. Kita baca sama tahiyatnya. At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Asyhadu an la ilaha illallah. Isyaratkan. Ya. Sekali lagi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. Sampai di situ. Barakallahu fikum. Baik, tuan-tuan puas sekalian. Dia katakan diletakkan tangan yang sebelah kiri atas fakhdihil yusra, paha sebelah kiri, yang kiri di atas kiri kan. Dan kemudian aku datang daripada Qabil tahun yang akan datang. Selepas itu 1 tahun barulah dia datang pula berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku tengok mereka mengangkatkan tangan mereka fil baranis, iaitu pada burnus. Apa itu burnus? Tak apalah, barakallahu fiik, kita selesai insyaallah. Jazakallah khairan. Terima kasih. Mudah-mudahan diberkati Tuhan. Boleh tuan-tuan sekalian? Senang saja. Kalau duduk antara dua sujud itu, letakkan tangan dekat apa? Dekat paha. Ya, kanan dan kiri. Ya, tuan-tuan puas sekalian, kalau baca tahiyat itu, apabila mengucap asyhadu an la ilaha illallah, isyaratkan. Isyaratkan, tuan-tuan puas sekalian. Barakallahu fiikum. Dan tengok. Biasanya kita tengok tempat sujud. Tapi apabila asyhadu an la ilaha illallah, kita tengok ujung jari kita. Telunjuk itu. Masya Allah. Tuan-tuan puas sekalian. Sampai ini pun datang daripada Nabi SAW. Barakallahu fiikum wa barakallahu fiikum. Baik, tuan-tuan puas sekalian, dia sini katanya yaitu dia isyaratkan dengan jari telunjuk. Karena hadis Ibnu Umar yang akan datang ini ada disebut tuan-tuan puas sekalian. Ya, katanya disebut katanya untuk berdoa, sebenarnya dimaksud di sini untuk diisyaratkan. Ya, li ajali ayyada'u wa biha au hiya tuan-tuan puas sekalian, bil isyarah. Karena mengisyaratkan itu asyhadu an la ilaha illallah, yushiru. Yada'u makna yushiru. Asyhadu an la ilaha illallah. Oh, masya-Allah. Barakallahu fikum. Kemudian katanya satu apa namanya? Tahun depan dia datang lagi.
untuk sembahyang bersama Nabi SAW, maka aku tengok mereka itu sahabat-sahabat yarfa'una aydiyahum fil baranis. Aku tengok bahawa mereka itu mengangkatkan ya tangan mereka dari dalam kain, dalam baju mereka. Baronis itu pipa ilmuwan jam'u burnus. Ya, burnus, ya burnusani baronis. Baronis itu katanya tuan-tuan puan sekalian, kullu saubin, setiap pakaian yang kepalanya daripadanya. Ada terus sampai ke kepala. Fayal multazikun bihi, menutup kepala. Daripada baju dan ditutupkan kepala. Biasanya ini kita pakai kalau musim hujan. Apa? Musim hujan ya, musim hujan. Orang sini sih udah apa? Kalau orang Indonesia dia kata mantel. Kalau ya, iya, barakallahu fikum. Insyaallah kita tunjukkan nanti. Sebenarnya saya ada bawa. Barakallahu fikum ya. Ya, setiap kain yang baju yang kepalanya daripadanya sambung dengan menutup kepala, ya. Apa-apa baju. Ya. Ada terjemahan dia kata burnus itu songkok yang panjang. Barakallahu fikum. Ya, barakallahu fikum. Nah, tuan-tuan pas sekalian, maknanya katanya selepas tahun yang akan datang, musim sejuk dia datang, dia tengok sahabat-sahabat itu, mereka mengangkatkan ya, tangan mereka, sedangkan di bawah kain mereka, kadang sangat sejuk. Karena waktu itu, waktu yang sangat sejuk. Tuan-tuan puas sekalian, barakallahu fikum. Ya, fihi burdun syadidun. Ya, ya, sangat sejuk sekali. Fara'aitun nasa alaihim ya jullus siyabi taharruku aidihim tahta siyab, bergerak tangan mereka itu di bawah kain mereka. Tuan-tuan persediaan sebabnya saya ada bawa tadi, barakallahu fikum, disebut namanya burnus. Ada satu lagi, kalau kita baca haji nanti jangan pakai burnus. Sabda Nabi, burnus itu ini dia. Boleh ya, barakallahu fikum ya. Nah, tengok ya. Pakaian musim hujan nih kalau di kita sini. Kalau di negara Arab musim sejuk. Boleh? Masya Allah ya. Barakallahu fiik. Boleh? Ya, ini orang Maghribi punya sebenarnya. Masya Allah ya. Orang Maghribi. Maroko. Mereka biasa pakai macam ini. Barakallahu fiik. Boleh? Ini kalau musim sejuk memang sesuai. Barakallahu fiik. Ya. Biasanya tak ada songkok lagi. Terus dia pakai macam ini. Masya Allah. Barakallahu fiik. Boleh tuan-tuan sekalian apa namanya? Burnus atau baronis. Oh, Masya Allah. Boleh? Barakallahu fiik. Jadi, ya, waktu dia datang, tahun akan datang, ya, tahun yang selepas itu, dia tengok sahabat-sahabat sembahyang di belakang Nabi SAW. Mereka angkat tangan mereka, tapi sangat sejuk. Maka rupanya tangan mereka itu susah juga ini, tapi saya buat jugalah mungkin ya. Barakallahu fiik. Ya, ya, barakallahu fiik. Susah juga, Masya Allah. Sebab baju mereka tu apa namanya besar-besar kan. Jadi tuan puan sekalian, dia tengok tangan mereka saja. Macam ini. Barakallah. Oh, Masya Allah. Kurang besar lagi bajunya. Dia. Allahu Akbar. Allah. Oh, Masya Allah. Dia angkat tangannya di dalam burnus tadi. Boleh paham itu. Oh, Masya Allah. Barakallahu fi. Kurang besar ini. Masya Allah. Ya. Sampai ini pun diceritakan oleh sahabat radhiyallahu anhu. Betul-betul bahwa kita belajar ataupun betul-betul disebutkan oleh sahabat sebagaimana mereka tengok Rasulullah SAW sedang sembahyang. Boleh tuan-puan sekalian? Oh, Masya Allah. Oh, senang rupanya keluar. Masuk itu yang susah. Barakallahu fiik. Boleh tuan-puan sekalian? Barakallahu fiik. Jadi burnus atau baronis, mana-mana baju ya, yang ada penutup untuk kepala. Kalau kita orang musim hujan kan, selalu dalam motor itu dia keluarkan yang orang kita sebut apa? Baju hujan. Baju hujan. Orang Indonesia sebut baju mantel. Ya, mantel. Barakallahu fiik. Baik, tuan-tuan sekalian, barakallahu fiikum. Ya. Apa disebut tadi? Apa cerita? Hah? Oh, barakallahu fiik. Bahasa orang putih ya. Oke, barakallahu fiik. Kita teruskan lagi. Bab ya.
bab posisi pandangan saat tasyahud. Mana kita pandang waktu kita tasyahud itu, tengok. Barakallahu fikum. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma annahu ra'a rajulan yuharrikul khasa biyadihi wa huwa fi sholati falamman sarafa qala lahu Abdullah radhiyallahu anhu la tuharrikil khasa wa anta fi sholati fa inna dhalika minasy syaitani walakin isna' kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasna'u. Qala wa kaifa kana yasna'u? Qala fa wada'a yadahu al-yumna ala fakhidhihi al-yumna wa asyara bi asbu'ihi allati talil ibhama fil qiblati, ya, wa rama bi basarihi ilaiha, ya, au nahwiha. Summa qala hakadha ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasna'u. Ini sahabat yang bernama Abdullah ibn Umar. Yang tadi radhiyallahu anhu, yang tadi ya Wa'il ibn Hujur. Setiap orang dia sampaikan bagaimana dia tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kita bila kita dengarkan atau kita baca seolah-olah kita melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembahyang. Ceritanya ada mukaddimah daripada keluar hadis ini. Daripada Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu yang banyak meriwayatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dia sebenarnya pemuda belia pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana Umar bin Al-Khattab. Abdullah ibn Umar, ia adik kepada Hafsah binti Umar, ia isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau orang kita sebut apa? Adik ipar. Adik ipar, ya. Barakallahu fikum, ya. Baik, tuan-tuan puan sekalian, daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, dia melihat seorang laki-laki menggerakkan kerikil dengan tangannya, ya, saat solat. Tuan-tuan puan sekalian, dia tengok satu orang solat apabila tasyahud awal itu, tasyahud awal, tuan-tuan puan sekalian, dia ambil batu itu. Dulu pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam di masjid tak ada karpet itu, masya-Allah. Wah, ya, batu-batu kecil, kerikil, ya, khasah, tuan-tuan puan sekalian. Ya, maka dia ambil batu itu, dia main-main. Dia main-main, dia gerak-gerakkan batu itu, tuan-tuan puan sekalian. Setelah selesai, ya, maka Abdullah, ya, radhiyallahu anhu, Abdullah bin Umar berkata kepadanya, janganlah kamu menggerak-gerakkan kerikil saat salat. Jangan buat begitu, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena gerak-gerak itu apa namanya? Tidak khusyuk, kan? Ya, tuan-tuan puan sekalian, sesungguhnya itu perbuatan syaitan. Ya, itu tak ada datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebab itu dia kata ini perbuatan syaitan ini. Karena ini tidak dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. La tuharrikil 'asa wa anta fis shalah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, jangan kata si Abdullah bin Umar, jangan engkau gerakkan itu kerikil sedangkan kau di dalam salat. Ya. Dzalika fa inna dzalika minasyaitan, karena yang demikian itu perbuatan syaitan itu. Ya, tuan-tuan puan sekalian, karena ini bukan datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena ini katanya waswas itu. Ini gangguan daripada syaitan, ya. Ya, jadi kalau kamu buat begitu, tentu kurang khusyuknya. Ya. Ya, tuan-tuan puan sekalian. Sama juga ada orang itu sembahyang dia pakai apa? Tasbih. Itu pun tak perlu buat begitu, tuan-tuan puan sekalian. Bukan begitu yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bagaimana katanya? Bagaimana yang dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini tasyahud ini, ya. Maka sabda Nabi, kata Abdullah bin Umar, keluarlah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Katanya bagaimana dia buat? Wa kaifa kana yasna'u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka berkata Abdullah ibn Umar, fawadha'a yadahu al-yumna ala fakhdihi al-yumna. Macam yang dibuat tadi, diletakkan tangan kanannya atas, ya, apa namanya? Ya, apa? Ya, paha, atas paha yang kanan. Ya. Wa asyara bi asbu'i, dan disyaratkan dengan, ya, jarinya, jari telunjuknya, sebagaimana yang kita sebutkan tadi. Ya, yaitu, ya, jari yang dekat dengan ibu jari. Jadi ibu apa? Yang dekat dengan ibu jari, yaitu, ya, jari telunjuk. Barakallahu fikum, ya. Dalam riwayat yang lain, wa asyara bis sababah, dia isyarat dengan
jari telunjuk. Asyhadu an la ilaha illallah. Barakallahu fikum. Dalam mazhab Syafi'i, ya sekali saja asyhadu an la ilaha illallah. Mazhab yang lain mereka gerak-gerakkan. Ya, orang kita pergi mengerjakan haji dan umrah, bila orang tengah-tengahkan dia senyum. Ya. Sebenarnya ada dua pendapat itu. Satu, dia digerakkan sekali saja. Asyhadu an la ilaha illallah. Ada satu lagi, ya, yuharriku aswatnya. Dia gerak-gerakkan. Ya, barakallahu fikum. Ya, tak jadi masalah lah. Ya, mana yang kamu amalkan, amalkanlah. Barakallahu fikum. Ya. Maksudnya dia serahkan ke kiblat. Kemudian tuan-tuan puan sekalian, ya, yubsiruhu ilaiha. Dia tengokkan. Ya. Biasanya apabila kita salat menghadap, tengok kepada mana? Kepada tempat sujud kita. Ya. Tapi apabila kita tasyahud tadi mengucapkan dua kalimah syahadah, ya illallah itu, ya, maka kita tengok tempat yang ke jari-jari tadi. Ya, nazara bi basrihi lal asbu'i allati asyara biha. Ya, dia melihat, ya, dia pandang, ya, dengan matanya kepada jari yang dia isyaratkan dengannya, itu jari telunjuk. Ya, barakallahu fiik. Jadi kalau begitu, waktu kita tasyahud, ya, digerakkan jari telunjuk, maka tengok. Hikmat yang demikian itu, ya, sebenarnya kita baca dengan lidah, kita baca sama, asyhadu an la ilaha illallah. Ya, kita pandang dengan mata, ya, kita, ya, kemudian kita, ya, gerakkan dengan anggota, itu jari-jari tadi, mengisahkan Allah Subhanahu wa taala. Asyhadu an la ilaha illallah, lidah. Kemudian digerakkan dengan, ya, dari telunjuk, kemudian kita intikadkan dalam hati. Dan tengok dengan mata. Asyhadu an la ilaha illallah. Boleh tuan-puan sekalian? Ini datang dari Nabi SAW. Kita buat. Tapi malam ini, Masya Allah, kita beruntung semua. Karena kita dengarkan hadis Nabi SAW diajarkan oleh Abdullah ibn Umar. Asal-asalnya, karena orang ini dia tengok, ya, dia main-main batu. Main-main batu. Kerikil itu. Ya, bukan begitu katanya. Ya, bagaimana dibuat Nabi? Dia cerita tentang tasyahud Rasulullah SAW. Tuan-tuan sekalian, maka diambil daripada hadis ini selain daripada tadi melihat, ya, telunjuk apabila kita mengucap dua syahadah tadi, kemudian disunatkan isyarat dengan, ya, ibu dengan jari telunjuk. Tuan-tuan puan sekalian, orang Arab jari telunjuk ini sebenarnya as-sababah. Sababah itu yaitu jari untuk dia memaki hamun. Tapi orang alim tidak, dia kata al-musabbihah. Ini jari mengucap tasbih. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya, sebab itu dia kata di sini, yang kedua katanya istibabul isyarati bil musabbihah. Ini hebatnya, ya. Kalau orang awam dia kata ini sababah, yaitu memaki hamun, kamu, kau, engkau katanya. Tapi kalau orang alim kata musabbihah, ini adalah untuk bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, tuan-tuan puan sekalian, ya, diambil daripada hadis ini juga, ya. Mengapa? Ya, disyaratkan dengan tasbih, dengan dia dengan jari telunjuk dan menghadap kepada kiblat dan tengok. Ya, diambil daripadanya jangan main-main dalam salat. Kerana hamba Allah itu tadi, dia main-main kerikil. Ya. Dan ini kelebihan Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Ketika, ya, tuan-tuan sekalian, dia tengok orang buat tak betul, maka terus dia tegur. Ya, selepas saja orang itu salat, maka dia beritahu dan dia ajar lagi. Ya, itu sepatutnya yang kita buat. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. InsyaAllah, ya, menunjuk dengan jari telunjuk saat tasyahud awal.
Baik, insyaAllah kita akan baca lagi nanti. Barakallahu fi, mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita contohlah salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita akhiri dengan tasbih kifarah. Subhanakallah wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tasba' bi da'wati la yustajabu laha. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.